Ub, ua cas yawg kwv txawj plab lam tuaj txog nrad ne, tsis yog muaj xwm txheej tus dab tsi poob txog niaj txog zaus, yawg tuaj mas yawg dhia ceev ceev na, ua cas zaum no yawg nkag lawm xwb. Tij laug Ntxhov Hauv, kuv tuaj hnub no mas kuv yuav tuaj thov txog koj dag koj zog na, vim yog hais tias yawg Daj Tav tau tuaj txeeb kuv tej liaj ia teb chaws tag lawm. Yog li ntawd kuv thiaj li xav thov koj kom koj nrog kuv wb mus pauj kua zaub ntsuab rau kuv no. Ua li cas tseem muaj leej twg heev tshaj wb ib kwv tij no lawm thiab me kwv txawj plab? Wb twb yog ob tug uas heev tshaj nyob rau roob dub ntawm no los no, cas tseem muab koj tom ua rau koj ntuas ob khawv ntshav lawm thiab. Yog li ntawd coj kuv wb mus xyuas saib yog ntsej muag twg ne. Mus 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 mus, nyob tsis tau li lawm lauj me kwv txawj plab. Tiam sis tij laug Ntxhov Hauv, niag ntsej muag Daj Tav ntawd sem muaj ob niag nkhaus tes nkhaus taw nrog nws thiab lauj. Ob niag nkhaus tes nkhaus taw ntawd mas muaj txuj zoo kawg thiab nawb. Tshuab ua rau kuv qhov muag daj tag tsis pom kev li. Txhob yog li ntawd mas kuv yeej muab niag ntsej muag Daj Tav ntawd ua kua txob li lawm os. Tsis tas li ntawd xwb, nws tseem hais rau kuv hais tias txawm kuv mus coj tau kuv 10 tus tij laug los los lawv yeej tsis ntshai li thiab no, tij laug Ntxhov Hauv. Xyuas tso xyuas tso, nyob zoo li no mas tos tsis tau li lawm na. Mus mus mus. Niam hluas nraug, cas zoo nkaus li koj tsis txawj cheb plab li na, kuv es cheb plab tsis muaj zog li lawm. Koj puas hais Yawg kom Yawg mus tom kauv thiab tom npua teb coj rau wb noj, wb cheb plab tsis muaj zog li lawm lauj. Ntshai los mas niam hluas Nplias, twb xav tias coj Yawg los rau ntawm thaj tsam no es thiaj muaj kauv muaj npua teb, Yawg thiaj mus tom tau los rau peb noj no los cas twb los txog niag Yawg no es nkees li nkees pw li pw xwb. Wb ces ntshe kawg mus noj tau rau nab noj xwb os, cheb plab tag npaum no na. Yawg, koj txoj sia puas tau tu na? Yog hais tias tsis tau tu no ces sawv mus tom kauv tom npua teb no coj los rau niam hluas nraug wb noj cheb plab no li lawm lauj. Maum Ntsuj thiab Maum Nplias, neb mas nco tsis paub kev cai li lauj, tsis paub hais tias Yawg tseem tsaug zog no los. Yawg twb nyuam qhuav mus tom los rau noj tag xwb los ho tseem siv tshaib plab dua lawm thiab. Nej ob lub niag qhov quav ntawm ko mas cia li muab ob yag niag txha kws coj los ntsaws rau es kom ua ntsuas tshaib plab heev os. Ua rau Yawg tsis zoo nyob ib pliag li os neb no. Yawg, koj tseem muaj muaj siab pw ob tsam thiab, koj tsis paub hais tias Yawg txawj plab twb mus coj Yawg txawj plab tij laug los lawm no los? Ib teg Yawg txawj plab los txog ces koj yuav yog koj tsis muaj zog koj tom tsis Yawg txawj plab ces Yawg txawj plab muab peb ua kua txob ntag los mas. Maum Ntsuj thiab Maum Nplias, ua cas neb yuav mus tais caus tag npaum li neb na? Niag tsov tom txawj plab ntawd me li me luaj kuv ib sab xwb, yog tseem rov los thiab ces kuv muab tom kiag rau peb ntxuag cawv xwb ntag los mas. Yawg, wb hais kom koj mus tom kauv tom npua teb coj los rau wb noj no los koj nkees dhau li lawm ces kav liam koj, niam hluas nraug wb ua dej kab cua nab noj xwb os. Koj yuav noj dab tsi koj mam mus nrhiav koj na. Ub, niag tsov tom Maum Ntsuj thiab Maum Nplias no es, thaum luag tej mus nrhiav tau no ces luag pub rau nws noj lauj, ho yog hais tias thaum nws mus nrhiav no ces yeej tsis pub rau luag noj li lawm no ho. Kav liam mas, nkees tag npaum li no rov qab pw xwb os. Niam hluas nraug, koj sim saib tau seb niag tsov tom txawj plab ntawd nws mus coj tau nws tij laug Ntxhov Hauv los txog tod lawm tiag. Wb tsuas mus qhia Yawg tsam ib teg ces Nws muab wb ib yawg ua kua txob ces wb tsis muaj ib yawg lawm. Ub, yog tej sav niam hluas Nplias tsis tshua mus khaws ib yawg tsam ib teg ces nws mus txog ua ntej nws muab wb ib yawg ua kua txob ua ntej lawm. Ub, ua cas niag maum ntsuj thiab maum nplias no es mus ntev ua luaj ne, tsis paub hais tias luag tsis tshaib plab lawm no los cas. Mus mas yeej tsis paub hais tias tshuav luag tus nyob tom qab tsis tshaib plab li lawm. Yawg, koj tseem muaj siab pw diam, koj tsis paub hais tias niag txaij plab twb mus coj tau niag tij laug ntxhov hauv los ntawm no los. Kuv thiaj mus npaj koj lub zog kom txaus es ib teg ces peb ua tsov rog na, tsam ib teg ces yog txaij plab thiaj ntxhov hauv nkawd muab peb ua kua txob ntag ho. Ub, maum ntsuj thiab maum nplias, puas muaj tiag li neb hais mas? Yog muaj tiag li neb hais, yuav ua cas no? Yog es tshaib plab li tshaib plab, ib hnub tav tsim no tsis tau noj ib yam dab tsi li, yuav ua cas muaj zog ua tsov ua rog mas? Yog li no ces peb tsis kawg mas ua kua txob xwb los. Yawg, wb mus ib hnub tav tsim no es wb twb tsis txawj mus tom tsiaj li ces wb mus khawb tau ob niag cua nab no seb koj puas los noj ob niag cua nab no kom koj muaj zog zog xwb os. Yog li ko ces noj los lam noj los mas, tshaib plab tag mus no thiab. Yog li ces noj tsuag tsuag es peb yuav mus ua tsov ua rog ne yawg na, tsam ib teg koj tsis muaj zog lauj. Ua li los mas. Yawg, koj sim saib tod seb yog txaij plab mus coj tau yawg ntxhov hauv los txog tod lawm. Wb twb kom koj mus tom tsiaj coj los rau peb noj no, koj tsis mus tom tsiaj los rau peb noj, seb koj tsis muaj zog ib teg koj tom tsis yeej nkawd ces peb mas nkawd muab ntxuag cawv li ntag ho. Ub, neb tseem ntshai dab tsi thiab mas maum ntsuj thiab maum nplias? Yog tseem heev ntau thiab ces yawg muab ntxo kiag hlab pas rau peb ua hmo noj xwb ntag ho. Tab tom tshaib tshaib plab tsis muaj dab tsi noj thiab. Tij laug ntxhov hauv, niag ntsej muag daj tav, kuv hais koj hais tias tuaj txeeb kuv tej me liaj ev teb chaws tag lawm ces yog niag ntsej muag saud ntag los mas. Ub, niag ntsej muag daj tav me npaum li ntawd koj tseem ntshai thiab? Cia kuv sim mus muab ntxo hlab pas rau wb ntxuag cawv kiag saib. Koj niag ntsej muag daj tav ntawm ko, nyiam muaj plhus heev kawg yom. Zaum no kuv mus coj tau kuv tij laug ntxhov hauv los lawm mas, koj yuav mag wb muab ntxuag cawv ntag lauj. Ho yog, ho yog, neb ob niag ntsej muag Meskas es yog li ko xwb tseem chav los nrog wb yawg sib ntsuas zog thiab, tseem xav yuav muab peb ua kua txob na, ntshe ib teg peb tseem xub muab neb ua kua txob lawm. Yev yev yev, neb ob niag tsov tom nkhaus tes nkhaus taw me tag npaum li ko, tseem khav diam thiab yog ib teg kuv muab neb yawg ntxuag cawv tas mas kuv muab neb ntsaws kiag tom kuv tus hniav puas zom ib tag zuj zus xwb los mas. Yawg, niag ntsej muag txaij plab thiab niag ntsej muag ntxhov hauv nkawd zoo li ntawd xwb, tseem khav diam tseem yuav muab koj tom rau nkawd ntxuag cawv thiab tseem yuav muab wb ntsaws tom pog hniav zom thiab no. Koj sim mus muab nkawd tom kiag rau peb ua ntshav saib, ob niag zoo li ntawd xwb, tsis txaus koj muab ntiv nkuab rau ntshe twb tuag lawm. Tsis tshua niam hluas ntsuj, yuav tau khawv koob pab tso, tam sim no ib yawg tuaj qab lawm, tsam ib teg ib yawg tom tsis yeej nkawd. Kuv cov txiaj txi los kiag ntawm no, ob niag ntsej muag tsov tuag kiag mus. Niag ntsej muag tsov tom txaij plab thiab niag ntsej muag ntxhov hauv ntawd cas heev diam lawm yog, tsuas me me xwb ces ntshe kuv twb luag luag lawm os. Txoj me ke uas nws muaj muaj plhus thiab khav khav theeb os, xa ua nws tuag tsis tuag, nws xav hais tias yuav muab wb zam tom pog hniav na has, ib me pliag tsaus ntuj no ces wb twb yuav muab nws zam mos mos tom pog hniav ntag los mas. Ub, maum ntsuj thiab maum npliag, twb zoo rau qhov hais tias muaj neb pab kuv, yog tsis li mas ntshe yawg Txaij Plab thiab yawg Ntxhov Hauv nkawd muab kuv ua kua txob kiag zaum no li lawm os. Ne, twb hais rau koj lawm yawg hais tias kom koj rau siab mus tom kauv thiab tom npua teb coj los rau peb noj, koj tsis mus, yawg Ntxhov Hauv thiab yawg Txaij Plab nkawd los koj thiaj tom tsis yeej ntag. Ua li los mas Maum Ntsuj thiab Maum Npliaj, txij no mus kuv mam li mus tom kauv thiab tom npua teb coj rau peb noj kom peb muaj muaj zog. Yog li ces mus lauj yawg, tsis tshaib plab li lawm ho.